Isu siya class. Kwa kĩndũ ta kĩu. Kwa Mũli kwanza waĩ. Nĩwe waĩ master. Alafu ĩ mwalimũ asyoka kwĩkalany'a nake na mwĩkala mwĩsĩla nzĩa ĩmwe. Na Nzioki ya Mbatha. Kwĩ andũ ala ĩ ũtolwa, kwĩ maũndũ ala matolaa mwĩ syana. Na ĩkyo nainie twĩ sukulu tũisoma. Alright, alright, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtĩsya Maweũ, karibu sana. Ũũ nĩ sua ũngĩ Ngai watũnenge, na twĩ na ũtanu nũndũ wa kwĩthwa na sua too, twĩsĩ nĩ kwa matei ma Ngai. Mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ na mũeni witũ paa katika mbenji ya Mũtĩsya Maweũ. Ũndũ namwathie nĩ kana mũthenya kũthi ũla ũngĩ, lazima tũkethwa twĩ na mũeni, na aini makwa aingĩ majority methwa me aini kama kawaida, na ũũ nĩ mwini chipukizi, mwini chupavu kabisa wa mũndũ mũka wĩ mbathi nzeo vyũ kabisa. Ĩla namwĩwie ya mbee naisye, wa, syĩndũ syaĩlĩte ũkũna wau. Na mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ na ĩvuso ĩnene kwĩthwa twĩ nake, nake ti ũngĩ, ĩndĩ nĩ Purity kana Queen Yatta. Yatta Queen. Yatta Queen. Yatta yĩno ĩla ya mũtongoi. Yatta yĩno ĩla ya Matuu. Nzyaĩtwe Matuu vandũ vetawa Mĩlaanĩ. Taoni ĩtawa Nzĩĩ. Nĩ family ya syana itano, na ninyie last born kwitũ. Ĩthe yakwa etawa Mũtũa Kĩvaya, inyia-akwa ũla ũnzyaĩte etawa Elizabeth Mũeni, naĩ watũtiie twĩ syana, na Ngai atũathima na inyia ũngĩ, na etawa Margaret Nduku wa Mbua, na nũnatũtiie mwako mwai wa kelĩ, matukũ 22. Yes. Na masyĩtwa maku ala ma kĩvandĩ, ma ngima, ma Nĩtawa Purity Mwende Mũtũa, masyĩtwa ma inyia-akwa. Ĩsyĩtwa ya band nĩ Yatta Queen. Nĩ family ya syana itano, ũla mũkũũ etawa Kĩvaya, Mũthoki, Ndanu, na Mũtinda. Na ninyie mũnini nĩtawa Mwende. Nĩwe Elumaita? Ninyie Elumaita. Na nĩwe wetete thĩna vyũ, ala masyaa nĩ sawa. Nĩ syawa ĩtina na ekaema. Nekakelania, kwitũ kavĩlania ngati. Kana mbya. Twavilanĩlya mbya. Okay, ti karibu sana katika mbenji ya Mũtĩsya Maweũ. Na pia karibu sana katika Muziki Poa. Asante. Yeah. Okay, yu kĩndũ kya mbee, nĩenda twambĩĩe va, wĩ mũmwe kana kwenyu mwĩ amwe? Twĩ Aombe. Wa, ĩla mbaĩ nene mbee wa Akamba. Na mbaĩ ĩsu yĩthaa vituko, yu ta yu nĩnamanya kĩla kĩtumĩte wĩthwa wĩ na mbathi syĩla tũu, nũndũ wĩ mbaĩ peke yake ĩsu ĩtĩtũngaa balance. Ĩseleasya mathaũ. To inyuĩ mwasie suruali wa mbee. Mũsũngũ atokĩte, waĩ wa kĩvũtĩ. Na mwavanda tũthenge. Mwavanda nyama. Nĩ kana isyae tũthenge twingĩ mwĩsae o mbola. Then mwasyoka mwavanda sukali. Nĩ kĩngĩ kyaũ mweekie Aombe unique? Na me makinda. Makinda. Ve mũtumĩa twasomaa Mũombe wetawa Kyũnzola, watemaa mũtĩ ekalĩle. Naye wa Kyũnzola ndũũvalũka, ĩndĩ ũkĩtema mũtĩ ata? Ndeew'aa mpaka esa ũvalũka. Anyway, yu tũyĩ vau kwa mbaĩ, otherwise. It's no stereotypes mbingĩ sya Akamba. Yu twĩ vaa. Na ndũtavye, yaani, ũtũnenge kyalo kyaku kya wini kana musical journey. Kuma vala wambĩĩsye mpaka vala wĩ ũmũnthĩ. Nĩ Sunday school wĩnaina, na navika o vandũ naeka, lakini Sunday school wĩnaina mũno. Nambĩĩa mbathi syakwa naandikie last year, mbathi 40, mwaka mũima naandika mbathi, ũũ naĩ wa kũandĩka mbathi, naandika mbathi 40. Mwaka ũũ nĩwe narekondie mbathi inya, ũmwe ilĩ syĩna video na ilĩ syĩna video, na syĩ YouTube. Wathi vaa YouTube ũsearch Mwende Mũtũa kana Yatta Queens na nũmbona. Na yu nĩndĩ nambĩĩe kyalo kya wathi nesa yu. Mwaka ũũ. Kwoou myei ĩsu ĩna mbĩtũku numĩtye mbathi inya. Na nĩ pengĩ naandĩkĩte. No support ya ũkwati ya mbesa, no kĩla noona ngamba kũrecord. Ngetha nĩ na mbesa ũmũnthĩ, no nĩ record mbathi isu syĩ 40. Tondũ naandĩkĩte wathi na ngosyoka ĩngĩ mara ta atatũ. Wow. Kwoou yu, mbathi isu nĩwe finance ya recording na shooting? Syonthe. Na mbesa syaku mũvuko? Na mbesa sya. Ndwaakwata support kana o friends makaũkwata mbau makakwĩkĩsya kĩndũ? Aa. Wow. Na umasya mbesa va sya kũkũna wĩa ũsu, naw'o noona video isu itheete, twĩtawe mũdosi. Nathũkũma, ngasave. Ta yu mwaka ũsu ndiandĩka mbathi na save ya kĩla kĩnini ngũkwata, o kĩla kĩnini ngũkwata. Alafu yu naumya ya mbee, naumya wathi wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ. Myei ĩsu ĩna nĩ na mbathi ina. Kwatavya mũsyaĩĩsya wĩkalaa va, no ũthũkũmaa va, no ũseo, no ũtonya kwĩthĩwa wĩ ona friends, o vau neighborhood, kana o vau wĩ next door, matakwĩsĩ kana nĩwinaa. Nĩkalaa Embu, place yĩtawa Manjimbo, na nthũkũmaa wĩa wa saluni. Wow. Waandĩkĩtwe kana nĩ yaku? Naandĩkĩtwe. Na ndwĩ na vision ya kwĩtha wĩ na yaku ĩmwe nene vyũ kabisa? Tondũ Ngai nĩwe wathimaa na vitii ya mũndũ. O mũthenya ũla ũvika wangaa nthime no ngũvingũa nene. Wow. Na yu kĩndũ kĩngĩ ti kĩ ngwenda ũtũtavye. Kwa mfano, mbathi syaku syũkaa ata, waandĩkanga ata? Wathi wakwa wa mbee nĩ wa maembe. Wathi wa maembe kwaĩ, kũnaĩ season ya maembe, na nona maembe, ona kĩla mũndũ aiũ akoma yembe nĩwakwĩa yembe yĩ mũyo, koyo Kamba. So, neona, kumbe maembe maitũ nĩte tũtesĩ. Etha Meru maimie mĩraa na ona Mbeere sai maimie mĩraa. Yu mĩraa yuma Meru na Mbeere. Wathi Central, nĩmeima kawa na manjani. Kericho, nĩmalumilie manjani vyũ. Wathi Kisumo, nĩmalumilie makũyũ vyũ. Akamba, twaemiwe pamba. Ngai atũnenga pamba watũema. Atũnenga makonge matũema. Ona maembe atũnengie myoema. Na maembe no ũvande, nĩwĩsĩ maembe ũkavanda maembe 300, ona ũkavĩtya 10 nĩ sawa. Ndwĩ namo, tiw'o? Na nĩ kĩndũ kĩembe no kĩkale ona myaka 10 wĩkalĩ, ona kĩtimũ. Akamba no tũng'ang'ana na maembe na itimũ, tũkona kana tumĩla. Tondũ mbemba, ti ta tene. Tũng'ang'anie maembe, twang'ang'ania tumĩle. Yaani no kĩndũ kyaĩ, Akamba, maembe maitũ. Tondũ yu twona makaa maivo. Ona yu kambĩtĩ ũkamethĩa kokua. Nĩw'o. Makaa maivo, yaani sai, mĩtĩ twonaminie. Tũlũme maembeni. Na itũvaulu. Lilikana kwitũ twavandaa vamba mũno, na ĩvinda ĩmwe tũendee na ũketha tweewie ginnery nĩvingiwe. Twanenga ng'ombe. Twaingĩ, ona mzee wakwa aingĩie ng'ombe tũtavũĩte. Syalika syaya kĩla kyaĩ kĩtonoya. Ya, na ĩsu nĩ kĩndũ kya ũmakya nũndũ wa kwĩthĩa kwokuvĩ. Kĩu nĩ kĩndũ navindĩsye sya lato kana Ũkamba tũĩ na cash crop o yu tũtonya kũ export. No maembe. No maembe. Na kwĩna masungwa kũya kwitũ Makueni na pixie. Itimu. Na pixie. Itimu, itimu tũsipikaa masungwa, but i pixie yu nĩsyo ishikĩte, nĩsyo kusema yu right now. Yeah, that's nice. Na kĩndũ kĩngĩ ya mbee, yu wavindĩisye, yu kĩu wavindĩisye, yani kĩu nĩ kĩndũ kya vata nũndũ critical, vai mũndũ waina about maembe. Na wamina, oina kĩndũ unique kĩte na andũ aingĩ ũstand out. Ah, that's good. Ve wathi ũngĩ ũtungĩtwe wa mũthemba ta ũsu ambao nĩ unique ũte na mũndũ? Wathi wa kelĩ, Mami Ĩtĩkĩla. Nyie nĩeewe kanisa Catholic, na nĩtũngĩa alimũ makwa ma Sunday school mũvea mũno. Mũthũe na Kalondu mambundisye Sunday school, na Father Ken wanengie sakalamendi, no nĩmatũngĩe mũvea. Na amba nini yu kwina Mami Ĩtĩkĩla, nĩkasyaiwe Mami Ĩtĩkĩla. Ona ũkasyaa mwana ũmũnthĩ, twasya atw'ĩke mwini, na ũnenda atw'ĩke pilot. Ũnetelete atw'ĩke, yani mwana ĩ, nũvikisye myaka 20, lakini yu kĩla ũkĩakyo ti kĩla wamũsomethisye. Ĩa Ngai mũvea. Onetha ti wendi waku mũsyai. Asya tu tondũ e thayũ na nĩ wakwa, eka nĩtĩkĩle kĩ. Nĩkyo nainĩie Mami. Nĩkasyaiwe Mami Ĩtĩkĩla, ndisyoka ĩvu ya kelĩ. Mwa Mami Ĩtĩkĩla, nine wathi wa Kĩkamba. Nĩkasyaiwe na kaisyoka ĩvu ya kelĩ. Ona ũkeka ata, mwana ũla ũsyaie? Ethwa ũnendaa athi engineer, na nũtw'ĩkiwe makanika wa kawaida, ĩtĩkĩla tondũ mwana ndasyoka ĩvu ya kelĩ, asyaiwe nũsyaiwe. Pe ũndũ ũtekĩka. No inyakwa ndetĩkĩlasya kana ngaina mbenga. Lakini nĩyo nainie. Na yu natata, tondũ nĩesĩ ona ngathi kũmwĩa, "Mami, wĩsĩ nĩenda ina mbenga." No etĩkĩla, lakini tondũ wa kanisa ũkona ve ona kathĩna. No wathi ũsu naumisye Monday, na a pass Wednesday, kwoou ona ndawĩthukĩĩsya. Mami Ĩtĩkĩla, ndawĩthukĩĩsya. Yeah. Lakini ona kwa mũsyai w'onthe, wew'a mwana akwĩa enda ina mbenga na ti gospel. Ĩtĩkĩla, tondũ kyo Ngai ũmũnengie. Ũketha weteele atw'ĩke pilot, ana atw'ĩka pilot, ana atw'ĩkie ndeleva ona wa mbonda. Ĩtĩkĩla tu tondũ ndasyoka ĩvu ya kelĩ ũkamũsyaa ĩngĩ. Ĩtĩkĩla. Ĩ, nũndũ asyai amwe nĩmalasimĩthasya syana, ũkethĩa kana kaa kena kĩnengo fulani, nake mũsyai enda kasome ũtakĩtalĩ, Na yu akalasimĩthya ipatw'ĩka na kakũetea ĩ certificate na kaipashwa kĩla kendete. Yes. Kwa mfano, yu yeyoneka interview na Ũtuti wa Chuma. Ũtuti wa Chuma nĩ fully qualified doctor. Asomete myaka 6 Nairobi University, na akakwata degree yake ya medical, whatever. But asyaiwe e mũtangasi. Na kuma tene akũnaa o syĩndũ syake, pilika pilika syake. But right now, nĩwe mũtangasi ũla mũnene Kamba TV tũkũnaa show nake. So, wathi ũsu waku nĩ related na kĩndũ ta kĩu. Wathi ũla ũngĩ naw'o? Nĩwe wambundisye. Wathi ũsu, maũndũ aa wambundisye. Kwĩ maũndũ ĩ, maũndũ onthe mũno tokĩtaa vundĩw'a. Yes. Yu no kwony'a andũ maũndũ maingĩ. No nĩke ũndũ Mũtĩsya ũkasya, mũndũ anekie ũndũ ũla ũtaĩlĩte. Lakini noetha mũndũ ũla nĩkalaa nake ambundisye ũu. Kau ve ũndũ wona mũndũ eka, ũkona ũndũ ũũ winaete. Lakini ũkwĩtha nĩ ũla mekalaa nake nĩwamũvundisye before ũmũtetie kana ũmũume, kana ũthi vaya Facebook ũmwandĩkie kĩndũ, amba wĩkũlye ĩ, mũndũ ũsu mĩtuo ya kwoo kana mĩtuo ya kwake ĩvw'aa ata? Kana ekalaa nao? Mwana ũũ wĩkie ũndũ ũnenevete ũkũmũkĩla ĩ, ekalaa nao? Na ũla mekalaa nake amũvundisye ata? Nĩwe naĩ wa kanisa ndyaĩ na maũndũ maingĩ, lakini nĩwe wambonisye ta kwĩkĩa miniskirt. Miniskirt no nume o ngauma mũsyĩ kwitũ nĩ wa kanisa, ngathi town na ngekala na andũ ma college makambonya kwĩkĩa miniskirt. Ndisyoka mũsyĩ mami nĩũkie kana nũũkie mũvuto. Lakini amba ĩkũlya mwana ũyũ natũie college ĩ, ekalaa na andũ ma mũthemba wĩkũ? Itindo yu. Itindo. Atindanasya na andũ ma mũthemba ĩva? Wona kĩtindo kyu ti wendi waku mũsyai, eka amba ũmũuma kana kũmũvũa. Amba ũneene na alimũ ma sukulu ĩsu, kana amba ũneene na andi ake ũla meikalany'a, kana nũũ meikalany'a nake. Nĩwe nainie, nĩwe wambundisye. Na yu lakini yu watha nĩ mwoka kũu Ilovi na wambĩĩa kwĩkĩa mĩvuto na miniskirt, ndwaĩlĩte kwĩthĩa yu ĩnũka, ũkekĩa nesa yu. Ya wenda kũikwonania ũbambe kũya. No, yes, ũyĩnũka ĩ, no wĩkĩe ngũa syĩna. Lakini kĩndũ kĩngĩ ngũtavye, nĩwĩsĩ kĩndũ kĩla kĩ vinya ĩũlũ wa nthĩ nĩ kũpretend ũndũ. Etha wathi Ilovi ĩkĩa miniskirt, ĩnũka syo tondũ ona wenũka na ndasa ĩ, wĩtha ikenga ngoo yaku. Ũw'o, ĩkĩa. Etha nũnusaa ũkĩ, ndũkathi ũkengana kĩsaki atĩ wĩtusaa wĩ Mũkristo. Nyw'a tu mamanya tene nũnusaa, tondũ o mũthenya ũmwe, nĩwĩsĩ, ĩvu no wĩke ngũa, lakini ve mũthenya ĩkasyawa. Na no ĩsyaĩle ĩ. Yani, yu no nĩ pretend nĩkĩa ngũa ndasa mũsyĩ, lakini mũthenya ũmwe nĩ Ilovi ngoma na mũndũ wa kĩsaki ambone kana ambĩthĩe kĩlavu amake. Wa, ũũ nũla mwĩĩtu wĩtusaa Mbikira Maria kwitũ. Ĩkana, ndũka pretend. Etha wĩkĩa miniskirt Ilovi kĩsaki nũkasyo tu. Eka ĩvw'ĩka ngũa, na ĩvu yavikya mĩthenya, ndivw'ĩkĩka ngũa nokeka ata? Vakuvĩ tweke ũseleke. Tweke. Kwenyu ve mũndũ ũngĩ wina? Kwitũ vai mũndũ wina. Na yu ndwĩw'aa wĩ the only one out, yu nĩwe wina mbenga, ona vai ngũa ila sya tene syainaa, ona kĩlumĩ, kana myalĩ ĩla asee mainaa myalĩ menũkĩte mamilwa. Mwanti, ndyaaĩw'a. Na yu wona kĩvawa kyaku ta kyumĩte va kana? Nona saa ingĩ kana no itindo, kana nĩ itindo, watinda na mwanamuziki. Nũndũ wete ũvoo wa itindo icio. Si influence ya mũndũ. Ndyatinda, lakini ve kĩndũ ũvoya Ngai akaũnenga. Nĩlikanaa mũthenya ũmwe navoyie Ngai namwĩa ĩ, kwĩ andũ masembaa na wamanengie kĩnengo kya ũsemba mana. Kwĩ aini anene na wamanengie wini mana. Ngai na no nũndethya tu Ngai ĩsyĩtwa yakwa, ona etha ndiketha ndevo mũthenya ũmwe ngakoma ĩkaatiwa, na Ngai nũnanengie. Ona kwĩ mũthenya navoyie Ngai namwĩa Ngai, etha nthũ syakwa nyie Ngai ndiũsyenda ĩngĩ. Nĩwĩsĩ wiki ĩmwe ndyaĩ na mũnyanya ona ũmwe. Ngai nũsyokasya. Kĩla yu nĩsĩ kũvika vu ũmũnthĩ Ngai nũsyokasya. Mũthenya ũla ũkaya Ngai nwe ndwĩsĩ nthũ syaku na anyanyau, ũnĩ ũkamũkotea na mũnyanyae. Nũsyokasya. Nũsyokasya. Oh, kĩu ndyaĩw'a kĩu, by the way. Nũsyokasya na nĩsĩ nũsyokasya. Nũsyokesye maũndũ mavika atano, na ngamanya nũsyokasya. Anasyokasya kwacha. Nũsyokasya. Ĩsu nĩ another lesson yu kwĩsa mbundĩsyo mbola pola tũte kĩvĩndĩnĩ. Na yu ĩkwatavye yu wathi waku. Nũndũ nona ta wĩka research. Mbona ndwenda yu kwa mfano ngũnenge tip, eh? Ve kĩndũ kĩkĩtwa CBC kwa mfano. CBC nĩ kĩndũ unique, nĩ mũtindo mpya ũnookie. Na nĩnaw'a mũndũ winĩte kuhusu mũtindo ũsu, maybe moseo make, mothũku make, ma challenges syakyo, na wote. Nĩ CBC no ũminĩe, na ũwini nthĩnĩ ũkaakti mũno. Neketha wĩ wathi wĩ kalĩ, no ngũĩsilya. Ĩĩ, nĩ wathi ũtonya ũvikya mũndũ vaasa. Wa, ũkaina, lakini vaa kwa shoot video, ũkanjaribu ũkaakti nesa. Na kĩndũ kĩendany'e na CBC ũmũnthĩ ũtũĩ. Na no faulu. Nĩ kyaũ kĩnatumie choose benga, ndũna choose mtindo ta rumba? Mũndũ, by the way, ndiaona mũndũ mũka winĩte rumba. Mũndũ mũka wina rumba no teshika mũno vyũ nĩwĩsĩ. Ki mbathi syakwa naandĩka ĩ, nathi studio, naina, producer ũla yu wani produce Mbisengo, ambie naina rumba. Na ambĩa mbenga, tũtate tũlikye wathi ũsu wĩ mbenga. Kau nĩwatũtekeie mũthenya mũima, wathi ũmwe, kũsyocha ũtw'ĩke wĩ mbenga. Tondũ nainie, haya, nainie ambĩa ũsu wĩ mũngithi. Na mũngithi ũkawina wĩ Kĩkamba ũkaa wĩ rumba. Yu, rumba no wine, lakini nũndũ wa mbiti sya Ũkamba na kĩla Akamba maendaa, ũkethĩa mũno nĩ mbenga. Ti, rumba ti nthũku no mine, lakini kĩ Ũkamba mũno, mbenga. Kwa hiyo producer waku nĩ Mbisengo? Mbisengo. Wadecideie nĩkĩ kũthi kwa Mbisengo, angĩ maendaa kwa Kanyotu, ala Mbenga original, na angĩ makathi kwa Katombi? Nũndũ wĩsilasya, na nengĩ nonie kyama kya Ngai. Kĩ ata yu? Kĩ tondũ ũnesililye, producer na, Mbisengo na namumisye Facebook namba yake. Namiumisye Facebook, vai mũndũ wambatha. Na onela nesililye kwina, kyongo kyambĩtie tu Mbisengo, na nesilya Facebook nathi kwake. Nĩwambundĩsye ona maũndũ mangĩ ma wini ndesĩ kũvanga wathi nesa. Kĩndũ kya mbee, wathi wandĩkĩte wathi ũsu kwa Mbisengo, mũwandĩka ĩngĩ, na mũkaũsyokea ĩngĩ. Na nĩkyo wambĩie wathi waku nĩ mũngithi kana nĩ rumba, na no tũsyokisye tũine twĩ mbenga, wĩ mbenga. Na no aya nĩ amanthĩa pala wasya wakwa ũlikana. Kwoou wathi ũsu aikakwatithye vala wasya wakwa ũĩ, twekalile vakuvĩ mũthenya. Wow. Ĩĩ. Twĩandĩka wathi wa mbee. Patient enough mpaka ũkwate the best. Yes. Nĩwĩsĩ ma producer maingĩ, ve amwe marekodia mũndũ, nasya amenzaa mũndũ ũndũ wĩvakĩte kĩw'ũ. Ũsyo kwĩthĩwa wamina ũvika yu ta amwe matwaa vaa River Road. Mesisya u makethĩa o kaati keletu kaumĩte na kũu kĩthekanĩ Matuu. Waveta ata kajiji kakwe? Mĩlaanĩ. Mĩlaanĩ, kaumĩte na kũu Mĩlaanĩ. Para, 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 para. Nĩ sawa, wathi nĩ sawa. Ũkathi ũkekĩa vandũ andũ makaũkũlya mwakĩ. Kĩĩ nĩ kyaũ, ũkethĩa nĩ kĩla kĩting'ĩ. But wethukĩĩsya mbathi isu syaku, nethukĩĩsye syonthe na nĩ hit after hit. Very good, sweet tune, na syĩna message. Syonthe, message unique. So, ti pongezi kwa Mbisengo kwĩthwa ready na e patient enough mpaka akomĩĩsya. Wetete mbathi syaku syendetwe ikalũngwa, ikathi sawa sawa. By the way, twekaa u tene ĩla nethaa production, mbathi syoka nĩtwatekia time tũkeka ĩla ĩtawa a proper arrangement. That's nice. Tavya yu we, woni waku yu, wathi waku wĩona in the next 2 to 3 years, wĩtha wĩ va we, kũlingana na your goals na vision yaku? Wendi wa Ngai. Wendi waku na wendi wa Ngai. Wendi wakwa. Na ũnĩsĩ no mpaka Ngai ethe mbee. Ndimũtiaa ĩtina. Wendi wakwa. On myaka 3, nĩona ngetha nĩ vaasa. Wendi wa Ngai e mbee. Ĩndĩ wendi wakwa myaka 3, nĩeletha wathi nĩ level ĩngĩ. Ona wĩtha ũchafuĩte kĩseve kya Ũkamba vyũ kabisa. Kabisa. Nĩ na mbathi 40. Na wendi wa Ngai ngaumya mbathi isu 40 within ĩyo myaka 3 yu twaweta. Nĩtha nĩ vaasa. Tondũ nĩsyandĩkĩte. Ko waandĩkie no wandĩkaa mbathi ingĩ, o yu no wendee na kũandĩka mbathi ingĩ? Ona nĩnongelaa, lakini ti mwaka ũsu ũmwe wa kũsyandĩka na kũisyokea ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. No wĩthĩe wathi ũmwe naandĩkie January, na December na ũsyokea ĩngĩ o kũandĩka, ngaũsenzya syuo ingĩ kana ngongeleela. Ti ati nũngamĩlĩte vau no none kĩndũ, tondũ ona wembe, wathi wa maembe ĩ, nĩ wa mwei wa January wa kelĩ vau, o ĩvinda yu ya maembe, na wavĩtũka o ingĩ naandĩkĩte tene. Yu no wone kĩndũ kyeũ, no ũkaandĩka. Wathi wa tũisoma yu ũla numisye last week. Na ũrekondĩte January, lakini naumisye last week. Na wathi wa Tũisoma nĩ maũndũ ala mapĩnĩaa wĩ mwana. Twĩ syana mwalimũ akwĩa mwanake mwĩĩtu, nĩwĩsĩ eĩtu mo aingĩ. Kwoou no mwĩthĩe mwanake katĩ. Alafu yu mwalimũ asyokea kwĩkalany'a na ũla mwanake mwĩnũkaa nzĩa ĩmwe. Yu ũkethĩa wĩnũkĩte nzĩanĩ, no ũkũthĩny'a. Mwĩ kĩlasinĩ, no mwĩkalĩte nake. Ĩ kĩndũ kĩtauma kyongonĩ kyakwa kuma wana. Kũu nĩwathĩniwe. Twekalaa na mwanake etawa Mũli ya Kĩmani, onake nĩwĩyĩsĩ. Mũli ya Kĩmani mwĩ kĩlasinĩ. Nũkũkinya maaũ, mwalimũ e kĩlasinĩ. Mwĩ nzĩanĩ, ona wĩnũka ũsyaĩtye Mũli e vakuvĩ, ũkasemba ũkalika kwenyu. Yaani ona Mũli ona ũtũinĩ witũ Mũli ya Kĩmani wĩsikene, no ĩvĩli ya kavĩta. Ndwamũripoti ya ona alimũ emesĩ. Mũli nĩ nũthĩnasya syana mũno sukulu. Ona ũtũinĩ Mũli wesekene. Wa. Mũli ya Kĩmani. Kwoou kĩla vandũ vethaa o mĩkola, nũndũ nĩlikanaa twĩsoma, ve kĩmwana kĩmwe kyaĩ kĩtaku mũno vyũ. Kyakuaa mpaka kĩoo, na ve ũndũ kyaendaa ũseti kekĩa vaa nĩ kana yu ĩla mwekala eĩtu mekala ma relax kĩsisye mekĩte panti sya langi. Isu siyaa kĩlasinĩ. Kwa kĩndũ ta kĩu. Kwa Mũli kwanza waĩ. Nĩwe waĩ master. Alafu mwalimũ asyokaa kwĩkalany'a nake na mwĩkala mwĩsĩla nzĩa ĩmwe. Na Nzioki ya Mbatha, kwĩ andũ ala ũtolwa, kwĩ maũndũ ala matolaa mwĩ syana, na ĩkyo nainie twĩ sukulu tũisoma. Lakini ndiĩsĩ kana, yu wathi ũsu ndimina nasya ĩ, ndiĩsĩ kana mwalimũ aina woni. Yaani, mwalimũ ambeteie lĩu mesanĩ naemwe kũya. Ketha nũmũnthĩ, nĩmwĩtĩ alũsi yakwa. Nevangie tene. Na nĩmwonanaa na Mũli matukũ aa? Mũli namwonete ĩvinda ya mathiko ma inyia akwa. Kuma vu netha naĩ na myaka ta 10 ndamwona. Yu mwiso namwonie mathiko ma inyia akwa. Wethĩa evangie. Ona ndiamũkũlya. Kwanza ona vandũ nailĩle kw'oko ngalĩnĩ, nona nĩ Mũli okailĩla vu namũkũlya, ndwa, twĩ sukulu na nĩtwĩkie mũndũ mũima nũkie ĩngĩ. Namũtia vu anathi. Mũli ũsu wenda wĩsa kũtũetee vaa mbenji ya mbotavya nĩ kyaũ kyamũkwataa nĩ kana etha na vituko isu. Wow, that's nice. Yani, yonekana mbathi syaku imwe nĩ sya experience, nĩ reality yani. Yu twaneenea wathi wa Maembe, twaneenea ũũ ũngĩ wa Tũisoma, ũũ ũngĩ wa nĩ wa Mbundĩisye, nũwetie. Wa kana nĩ wĩva? Wa kana nũsu wa twĩ sukulu tũisoma. Aya, wa mbee nĩ Maembe, wa kelĩ nĩ Mami Ĩtĩkĩla, wa katatũ nũ ũũ wa maũndũ ala wambundĩisye, wa kana nĩ Tũisoma, yu ũla numisye kyumwa kĩthelu. Oh, by the way, nĩ twakava syonthe kabisa. Nũkũnaa live shows, waetwa performance vandũ? Sya nĩngũnaa, lakini Kĩkũyũ, Ũkamba ndyaĩkalĩ, lakini nĩninaa yu Kĩkũyũ. Twĩ vau Embu, Step 2 na Dadu na Tembo na jamaa wĩtawa Kĩthomo. Isu sya Kĩkũyũ. Kĩkũyũ nĩninaa live band. Live band. Kĩkũyũ twĩna kĩndũ kĩtawa mũngithi. Mũngithi nĩ kĩla mũngithi wa ngitaa, keyboard, naku, na backup. Kwa hiyo nĩmekĩaa backup. Wow. So kwa stage wĩ sawa vyũ kabisa. Kwa stage, wasya wa kelĩ. Ũvangĩte ata kũlika yu Ũkamba nũndũ yu nũndũ nĩwinie benga. Yu Akamba me expect na Akamba maimanyaa wĩ mwini mpaka mesa kwona wamba mbandi vaa mone thangũ poster yambĩtwe wethwa ũtina either Mombasa Road kana Masakũ kana Mũlolongo. Yeah. Mũndũ w'onthe kana ona mwini w'onthe wĩthaa iyenda o mũndũ wa wasya wa kelĩ kana nĩ join band yake. No nĩ mũ request ya ambĩte wĩa. Wow. Yes. Wĩa pala w'onthe wonekela nyie nĩngũthũkũma. Ũvangĩte ndĩ kwĩsa kũũngama yu na band yaku stand alone wĩna squad yaku wĩthĩe nĩwakũnĩa andũ kĩnze? Nakũnĩa andũ kĩnze. Mũthenya ũla Ngai ũkũtw'a, no ngũng'ang'ana, lakini mũthenya wavika, no tũina. Kwoou we ready for that? Wa. Na, okay. Ndinendaa kũkũlya ata, nendaa kũkũlya, wĩ ready kwĩka collabo? Nĩwĩthaa wĩvindĩĩsye kwĩka collabo na band ĩngĩ kana o mwini ũngĩ? Wo, mwini w'onthe wĩ vandũ wenda nĩ sawa. W'onthe wĩ vandũ. Nĩ wathi vaya Facebook, namba yakwa yĩ vau. Wow, that's nice. Na yu twĩminĩe, nenda ũtavye mashabiki, kwa appeal kwa mashabiki maku, wendi waku nĩmo ũndũ ũtonya mashabiki maku matonya, ũtonya matavya. Wendi wakwa nĩ numye mbathi isu ndialĩtye, nĩ 40 kũthi 50, ngakwata support yonthe, mbathi isu no nĩsyumye. Tondũ nĩ mbathi nĩsĩ na sitongo. Yu ona ũkose ĩvuku yakwa no sai ũkangũlya, syonthe ngwinĩ ikathela. Nĩ syonthe syĩ itongo. Kwoou studio ndwendaa na ĩvuku? Studio. Aiye ndiendaa na ĩvuku, nyie nendaa ngaina wathi, Osea akosa kalamu, akaandĩka, akambĩa twĩkonona, lakini nĩ mwinĩ asĩ itongo. Ndiendaa na ĩvuku. Siti talent kabisa. Channel kyaku kya YouTube, ndũtavye andũ ma subscribe. Channel kyaku kya YouTube, kyakwa kya YouTube nĩ Purity Mwende Mũtũa. Na nĩngĩ mashambiki matew'aa ma subscribe. Mbathi syaku syĩ vandũnĩ vangĩ, syĩ any other platform andũ matonya pia kũsisya vau kana kũsi? Mũno YouTube, lakini tio tũvanga kũkũngĩ. Oh, ndwĩaĩkĩa Skiza? Skiza, na Skiza twĩũkwĩkĩa va muziki poa, yu tĩndĩ wavika yu pala yu maũndũ asu onthe makũnĩawa. Twĩũkwĩkĩa kwa digital platforms ta Spotify, Boomplay, Deezer, Amazon Music, tũsyoka tũkwĩkĩe kwa Facebook, kwa TikTok. Ũkuvĩ twĩna mĩtandao over 120, na nĩ mĩtandao already twonete yambĩĩte ũtethya aini, nũndũ wa kwĩthĩa yu wathi nũnaendie digital. Shops ila yu winie yu ĩvinda ya digital, ĩvinda yitũ twatesaa cassette na CD River Road. Na yu twatesaa mbesa mbingĩ, but syoka syaingĩlĩwa nĩ piracy. But yu twĩ na nduka ingĩ, na wa monetize, twa monetize, mbathi syaku iyĩthwa itatonya piratiwa, ona weekĩa mtandaonĩ wĩva nĩwĩsĩ mũndũ ethukĩĩsya vau, kana awosa vau, isu nĩ mbesa syatala kwaku direct. Na kĩu nĩ kĩndũ kya vata, weeka the right decision, kũka vala vaĩlĩte, ĩvinda ĩla yaĩlĩte, ũtĩnamba ũsonganga mũno. You never know, maybe in the next 3 months, wĩthĩa yu muziki poa peke yake nĩtonya ũkwata pay ũkarekodi wathi kana ũkashuti wathi, o andũ maendee na kũsupport. Na ningĩ tũ appeal mashambiki ma Mũtĩsya Maweũ, ũkethĩa ũtonya ũgusa ũkasya kana nĩ vandũ mbeũ mwanadadanĩ ũyũ, it's open. Enda hapa kwa comment section, you can request the number. Ilikuwa sema nũnenganae namba yaku vate wasiwasi. Nĩnengana. It's okay. Na wala mokaa naĩ? Asu ĩ, no ma Ngai we oka naĩ. Biblia yaisye, wĩvundĩsye ũkilya. Waandĩka message wona ndanasyokia ĩ. Na nĩyavĩta mĩvaka. Na wona nasyokya, ũkona namĩsyokya naĩ, ndekea. Kwoou onaku no wĩsaa kũvyũva wona moka mũno. Ona mbathi, nũna ona mbathi syakwa mbingĩ nĩ sya maũtao. Wathi ũla nĩtha nainie nza ya ũtao. No wathi ũmwe nainie, ketha nue wathimaa andũ nona naĩ, onetha ndiũrekondĩte, lakini tuwe wathimaa, ĩtĩkĩla nĩ Ngai, na nĩwathimie. Ketha nue ũkamawa, ũthela, lakini tuwe ũkamawa, thĩia no tũnywa. No tũnywa. That's, hiyo ni kali sana. Hiyo nĩyo waĩlĩte kumya the next ya namba 5 hii. Ngũumya ũyu. Otherwise, tũseo mũno nũndũ wa kũkaa katika benchi, andũ nĩmakwĩw'a, ala matatwĩa makwĩw'ĩte, na kwoou nĩngũmakũlya, mũkolwe nĩ ũlika vaa YouTube, mũsubscribe mwanadada ũyũ, etawa Yatta Queens, na nĩ mwanamuziki promising, na no ũseo tũkethĩwa twĩ proud Ũkamba tũendee na ũproduce more artist, imaanisha nĩ more entertainment. Wĩsĩ andũ maimanyaa kana wathi nĩ therapy. Wathi nĩ ndawa. Nũtonya ũkilya wendete kwĩyita ũkethukĩĩsya wathi, ũkavoa ũkaeka. Tiwa nĩngĩ. Kana ũkethĩa wĩthĩa nĩwaisye wĩa, wĩna masilya maingĩ vyũ. Ĩla wathi wekĩa wathi vaya uvanĩ yaku, wethukĩĩsya kana ũvaa simũnĩ. Wĩthaa weew'a wakwata ndawa, watuliza mawazo. Na pia wathi nĩ motao. Wathi nĩ kĩndũ kya mbee, wathi ũkĩta ũinvomia, ũka entertain. Kĩla kĩngĩ nĩ kyaũ? Kya katatũ nĩka information. Information, message, yani ũkethĩa kwĩ message. Ona twĩw'aa twasye mũno, tũwete mũno mũno John de Matthew. Nũnengana message, ũkew'a message ĩsu. Nĩ message ũtamĩw'a mbathi milioni mbĩtũku. Na umĩw'a ũmũnthĩ. Yĩtawa nĩ kũtanĩthya, kũmanyĩthya, na kũsomethya. Na kũsomethya. Yeah, sure. Basi, mũsaisye mwendwa, mũthenya wa ũmũnthĩ nĩweew'a. Wendaa kwasya? Ngethi. Wenda ũtũma ngethi? Ala, ti sawa. Ndoselele. Kwanza ndũngĩe mũvea ĩthe yakwa, Mũtũa Kĩvaya, nũndũ wa support na kũndea. Nĩ shabiki waku, by the way. Ĩĩ. Na wĩw'aa mũyo, aigua mbathi syaku? Mũno. Oh, yeah. Na Ngonzi, nĩwe ũmũtetheeasya. Ta yu naumya wathi Ngonzi amwĩa, aka twambe ĩkala nthĩ tũkethukĩĩsye, akamwĩa ti kaseo. Wĩ vau Mĩlaanĩ Ngonzi no ũtũngĩa mũvea, na nditũngĩa mũvea mwalimũ wĩtawa Mister Mũlei, aĩ mwalimũ wakwa wa Kĩswaili, e vau Tana Ranch, ĩnatũngĩa mũvea. Na andi wakwa wĩtawa Ndukũ, e Wote Makuti kwa Choma Mbenzi kwa mama, nĩ andi wakwa, namũtũngĩa mũvea. Na ndiũlwa nĩ Arwaya wĩ Jua Kali vau Embu, thanks nũndũ wa support, na nĩ mũndũ nĩsupporteaa mũno kwa maũtao, nasya nĩ mũvea. Okay, asante mũsyaĩĩsya, nĩweew'a ĩndĩ nĩweeyĩw'ĩa. Yeah, support mwana dada ũnũ, tũ support talent yake, na eka tũvike vuvu twĩkĩe ngithyo vau mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. No tũmũtũnga ĩngĩ vaa mbenjinĩ o tũendee ũguo. I mean, alekya wathi ũngĩ mpya kana video mpya, tũmũtũnga ĩngĩ atũmanyĩthye, na ĩndĩ mwĩthĩwe na mũthenya mũseo na mũyathimwa mũno. Ti karibu nũndũ wa kũka bench. Nakwa natũnga mũvea nasya Ngai ũla wathimaa aũlilikane vau ũvikĩtye aini. Yes. Nĩ Ngai mũseo. Asante. Na timu yakwa ala mũnsapotea, Ndadu, Ferista na wa Kĩthomo, ndiye no nĩngũtũnga mũvea nasya Ngai amũnenge. Na mea ma subscribe, ũsu mashabiki maku kwa Mũtĩsya Maweũ. Mũ subscribe kwa Mũtĩsya Maweũ. Na ekĩa, nũĩkĩa syĩndũ nzeo, by the way. Nũvikĩtye level ĩngĩ, yu vala wĩ nĩ level ĩngĩ, nũĩsĩ channel kyaku ona nake ti ũkyona metho, wĩ na Ken wa Maria. Na nakĩenda mũno. Na kuma ĩvinda yĩu, vai kĩndũ wĩkĩanga leo watch. Asante. Yes. Okay. Thank you.